Bébé, ko wicaye ngaha, wari wahejeje akazi hariya inyuma mu kigo? Wapi, nako ndaheze, ariko nishatse tuvugane gato nawe, wese asubira mu kigo gukora akazi. Nikambarira, nta kibazo. Twese jewe ngenda muhebe drama. Drama wa muhungu bigera kumbwira ryari ko musigaye mukundanye, aze gukora amagana? None akanya bimbaririye, ubu rero harageze aho wumva nyene ko utanguye kumwikuramo. Wari wamukundiye iki? Kumukunda rero namukunze, no muntu adacobora. Turashitse none. Bira ndakubaza, ubu none abahungu bose mumaze gukundana, burya nawe mwari bwakundana asa nka drama rero? Mbeho nk'ikintu ubuze we ngaha mu rugo gituma utangura guheheta mu duhungu, ngo ushaka abahungu bafise amafaranga, ngo ushaka iki? Mbeho urukundo wumva bakubwiye ngo n'amafaranga, Gabera? None udafise amafaranga tubaho gute? Ubu rero abahungu batagira amahera ntibakunda, ntibazigera banagira urukundo n'umunsi n'umwe. Baba bayafise, waje mu rukundo ata amafaranga ufise. Ni hatari, ni hatari. None Bera ndakubaza, ubu neza waravye drama, ubu nimukundana, ubona si umuhungu ugukunda nk'abandi? Ikintu wamusavye ni igiki akakikwima ku buryo woca ufata décision yo kumuheba ata n'umwaka mumaranye? Kweri iyo ngeso wadukanye niyaheye? Umva, ni jewe nyewe ukunda umukene. Ubu rero warasa umubosi agendera mu mamodokari, ko wumva data. Nje sinakubwiye bo abagenda mu modoka. Ushobora kugenda mu modoka atari iwawe, je nshaka inoti. Udafise amafaranga wapi? Urazi Fezo? Crezo. Yari haje ngaha yitwa Asmani. Ye nkuru yo mayimpaye navyo arakubariye. Ega je nta mwanya ndabironyera uko mba nibiriye muri vyinshi. Ngo vyagenze gute? Umunsi twiba spaghetti, umunsi ntavyo wibuka? None yari drama nyene yababuriye? Drama yakura. Yari drama. Motangwa na bisu. Kimwe mu bantu benshi. Umuhungu yaje ngaha asigira amabenzege. Mama tasha, kugira ngo ngiye kugura ngo spaghetti. Ndakura. Mugaca murya, mukanyuma muri banga rimwe, basi mukanyuma muri icupa, wumva babasigiye amanuze. Ibangara kumva utigirisha gose. Wamuse tuye amaspaghetti ngana n'umuceri, ntavyo wibuka? Ije mba nzi iyo vyavuye. None. Hehe. Mbomu. Wasmani. Yeko dama. Ewe. Vuga ati nakareba aka gatelefone buca kamwindurira n'amarika kashatse. Yesu we. Mbega none uramutwereka basi, uwo munyamafaranga wihayagiriza wiyemera ko uramutwereka basi wewe tumuraba? Nta kibazo. Tenda abahazuza atandukaniye na drama dati. Yindiriye dusha umunsi araho yakujanye kuri bare WhatsApp. Gusa bra ndakubwira, sivyo, uri mushikanje, sinoguhisha, by'ukuri ndamuzi neza ko ubaye kwino si uzokunda umuntu ariko umukundiye ibyo afise, aho ntaco wanze. Higa amahera kwa kusiga. Ntacyo wanze bera, uriko uratekera amazi mu mashisheti, sindakubesha. Je sinumva. Bera, urukundo si amafaranga wa mukobwa we. Je ndagwanura nkamushikanje bera, uri sisa, je nta kintu ndaguhisha. Nejo mu kugira urabe umuntu, nturabe ibyo afite bera. None Perezida, ni telefone ntaguze amafaranga. Bera, bijya afise birahera, birahera. Mu rukundo uzokwamaho imyaka yose, uzokwamaho. Uyu munsi ujya ushobora kubona ari mu buzima bubi, adashobora kugurira amavuta, ntakugurira ibiki, impuzu, mugejo bigashobora guhinduka bera. Wowe mpera n'imperuka wo kwicuza wewe. Perezida, je kurandusha. Ibintu birahinduka bera. Je kuba ngo umwanya wanje ndawutaye kuri Biza nakubwira, ujya ubona ari ku nkombe uyu munsi, ejo ashobora kugira gute? Imana ishobora kumuhindurira amateka, kandi ntihagire ijambo uzorinsubizaho, sindakubesha. Ntugakunde umuntu uravye amafaranga afise, uzicuza. Je ndakwanura nka sisa kuri. Je biragusha. Nta majambo mfise jewe, agenda avuga nkarengana bera, ndavuga nkarengana kweli. Kwanza ntusubire no kungora, hari ibyo nari ndi mwana kuri telefone. Ahubwo nje ntaye mwanya wanje. Ivyo navyo ni ibyanyu kumenya, je ndabona n'ibyanje. Impanuro naguhaye wayumvise, udakeneye kuyigenderako naho. Sawa. Ngo biransha, ngo biransha. Umunsi yaje ngaha nkadusukamo ibintu, uzovuga biransha. Rero mviza nakubwira, wakunda wareka, jewe ico navuze navuze. Gusa ushaka wunyumvira pe, ushaka wunyumvira. Kandi iri jambo nakubwiye uzorisubizako, kandi ngire kugira ngo ndakubise. Ana yanje, gasaza nje nakarofa mbwiye gafise nta namba. Jewe ubuzima ndimwe Imana irakwiye kubunkuramwo n'ukuri. Mbura ivyonjya, mbure ukungene ndara ngaha hantu imvura iguye yose impererako. Mawe sinigeze ndamubona, dawe sinigeze ndamubona, mugabo nkaza mbona ngaha hose hari imyumbati, nkicwa n'inzara. None jewe ubu buzima Imana yampaye ngire gutega amana? Ariko je ndagowe yewe, nta n'umuryango n'umwe mfise. Papa ariwe yitwa dawe, nta n'umwe yasigiye ngo ambwire ngo ubu n'umuryango. None gamana, je ngiye kubaho gute? Je ndagowe, n'inzu bansigiye ngiye yahetse, ukaka utunuza twari dusakaje utwatsi twahetse, nta naho mfise ndokura utundi. None gamana, je nzobigire gute? Yo, ariko mana, urakwiye je kungarukira mana. Yo, ko je ndagowe, noguma nirongera n'abagira neza bagapfuma baza kumfasha basi. Yo, je kubura abavyeyi nasanze ari ikintu kibabaje. Yo bagenda yigira mama nkamubona. Aho nangaha? Karibu. Ni bibiri yonyene. Oh, kumana ari buto. Ndaguha ibiri. Ni buto buto. Oya, iki kijumbu ni gito nukuri. Oh, buje mpenga ni bw'ingurube. Nubwike. Bw'ingurube. Bw'ingurube. Ah, wasanga nawe uriyo. Ntaho utaniye nayo. Ibigori vyaheze ni mama. No kuja kurangura. Ikindi kuko batariko barayijyana ibiki. Ya. Kuzosubira. Muntu, mfashe. Ndagufashe. Makajumbo. Haguruka. Makajumbo. Haguruka aho. Akajumbu njye nukuri inzara iranyishe. None ako kajumbu koko ukarya egerayo. Makamwe mpekenye nukuri uzaba ukotse. Egerayo. Ehe, negeye mugabo nukuri mpaka mpekenye. Urasama sha, ntuzi ubuzima ukuntu buzimbye, ahubwo egerayo. Makajumbu muntu mpekenye. Egerayo. We, ugumunyegerera igitanda, egerayo. Oya muntu, mpakajumbu mpekenye. Makajumbu mpekenye. Niwe ko wanyizingiriye ko nibiki? Ndashonje. Urashonje? Eh. Kono kiraba nk'urudagara rwapfu. Fata cumbira impande y'igitanda. Urakoze. Banzuze hano, mbe witwa gute? Magogo. Ayaya, Magogo. Umuvyeyi yakwise iryo zina rihe? So, pole sana. Oya, jya buke buke, jya buke buke, ntikikunike sibyo. Hama nta na telefone woba ufise wewe? Sawa, bye, nzoza kugutemberera iwanyu. Murakoze. Kandi ugende ukijya buke buke, ntikikwice. Genda uri mwiza nubwo uri umukene. Nzoza kugutemberera sha. Emwe, mbe yavuze ni kwirundo. Okay. Ibigori bisa n'ibiheze kabisa. Yego kabisa. Irahetse. Itandatu. Imigwi. Karibu kiriya, karibu, karibu. Karibu. Imiwi atatu, atanu. Murakoze, nimwabwiye kuri bijumba. None nko muri ibi bintu byose uri kuraraba, nka twebwe n'ibihe twofunguramo ngaho? Bose. Bose mwogura imihwi, mwogura n'ibigori. Ibi byose nta kimwe wofunguramo byo kurya, amajare, amaragu, ibi ni byo wofungura? C'est vrai ça, twe turigiriye, we birakuraba rero. None bosi muragiye nta kantu naka? Eh, eh, nta moya dufise wo guca. Nta kundi nyene. None mani, ufise ikibazo nyabaki? Reka muhungu, reka. Cyane numva n'umutwe uriko urameneka. Ko kubera iki? Uzi ibintu Bera ariko arankorera n'ukuri. None byagenze gute? Bera ndamukunda sibyo, ni ukuri ntacyo ntamukorera, ariko Bera ndamutelefona, ibintu ambwira ngo ntacyo ndamumarira, ngo sindamugurira n'igitumbura, ngo sindamugurira. None mwana, mu rukundo n'amafaranga? None mani, yagusabye amahera? Mani, anyase kubera ubukene, ngo nta kintu na kimwe ndamugirira, ngo yironkeye abafise amafaranga. Aho rero ashe, nimba ari uko bimeze biragusha, zimare wabyikwegeye, wabyikwegera ubibona. None mani, nawe narenze ngo ni umugenzi nuko utanguye kumbwira. Ewe, tutakwirigara ugenda tukubwira ati enda basi turindire twikunkumura, raba. Je narinze ngo ndarose umukobwa basazompa amahoro mu mutima, none nawe aranyase ngo ni kubera ndi umukene. None mana, kubera ikibazo wandemye ndi umukene? Ntitwese si uko bimeze. Hewe, ntacyo, reka ndabyihore. Uzi ikintu ubu ngiye gukora? Ngiye kurondera amafaranga. Harya namaze kubona yuko umuhungu atagira amahera akundwa na mama wiwe gusa. Kandi hari n'igihe na mama we ashobora no kumwihakana. Uzi ico ngiye gukora? Je ngiye kurondera inoti. Ntibona hajya bera azonyobera. Reka nigiye, we wowe usigara. Sawa, ugenda kwiza. Sawa. Je narabibona umuhungu twirirwana kwirigara akundwa n'ujya mukobwa, oya sisi nawe narabyizeye sha, nakomeze kwihangana, nta kundi by'isi niko bimeze. Nimumfashe babyeyi, nimumfashe babyeyi. Nimumfashe. Tugufashije. Mumpe n'ijana kuri muzoba mukora. Hari ijana watubiki. Mbega ijana wayikoreye? Mumfashe. Tugufashe kuragoma. Aho nta n'isoni ingana uko uza guseka ngaho. Ibi ni bya bisuma. Nga ntakomeye. Wowe ukomeye neza mu mutwe. Ndakomeye, ndi imfubyi. Uri imfubyi. Wabuze. Singira icepfo, singira icaruguru. None Hewe ataco ufise ngo ndakana ugenda kureba. Nabyo ntashobora kubera mfise inzara nyinshi babyeyi. Inzara nyinshi, nta maboko ufise. None ndayafise ganuta nari kuja kurima kandi nshobora. Ingene gasa. Tugure turabe ko wowe ufise amaboko yose. Hewe. Ego nukuri. Imana yaguhaye amaboko abiri. N'amaguru abiri hama ngo bagufashe. Bafise ubwenge. Nimumfashe babyeyi. Toka. Ndamushenga. Yo! Urayakwiza. Oya, nakora kwa amahera 300. Aya! Amajana. Yo, nje ndasubizayo. Oh, nk'300. Amahera 300. Aya notora. Ho? Ndarura. Hapa kwiza 1000. Ndarure gusa. Urayakwiza. Oya, Baduye mwana kwanza atakura amakara banza umuhe. Oya. Eh, ajya kukurira. Ndagura amakara. Muhereze. Ndio yakwiza amahera nawe Acha uratora. twavuganye amahera 300 ubwo ngarura 200. Mabuja, kwiza 1000. Oya. Kwiza 1000. Oya. Aya. Andi yaguha igitunguru kimwe umugore reka kwiza y'amavuta basi. Eh eh. Harimo amavuta. Kwiza y'amavuta. Harimo. Tena subizayo. Wama mbisa, tena subizayo. Twavuganye kubiza ngaho. Sawa. Nikora amasezerano. Imana rero. Aya. Ego. Nacho reka nja kuvunjisha. Reka nja kuvunjisha. Chama na yabuze. None we matare. Facha. Sheri. Sheri. Mere. Mere ndabira byabi. Sheri. Ndiko ndarota ndazira n'ibikibi. Sheri ibi n'ibiki. Wambaye uko. Ndi mu kazi. Zasitire ziri. Iya nizari ziwanje. Kugira nshike iwawe. Kugira ngo iwanyu bambone ko ndi umukozi. Sheri. Oya mbwira. Ibi ndiko ndabona ni biki? Ko ndarota ndarazirana ni biki? Sheri ni ibinyene ko utavyemera. Kubera gusuko byagenze gute Ndi mu basi? kazi. Hano ubibona. Ubu mumere yarantumye amakara nanagiye kuyamuzanira niko kazi nkora. Uku n'uku. Yego. Sheri. Sheri mbabarira. Ntusubire kunkorako. Sheri mbabarira. Ntusubire kunkorako. Kumbe. Mbabarira. Kumbe zaratirana ukwatira gusa kugisha iwacu. Hehe, ariko ndagusetse. Urabona ingene usa. Sha, nukuri na Twaherukana kera sana. nagira ndababwira Imana nawe. Harakingira. Wi, ubuzima bwarahindutse no mujama. Sawa. Tuyatora kuri konti. Sawa nari. Imana igira neza amana. Ubwire None drama. So twe twako turatembera ariko vraiment ndishimye cyane kuba duhuye nawe tu. Igihe cyari kire kirekire cyane. Yewe gaye. Okay, murabibona nukuri Imana ntanzi. Namwe murabibona. Yego kabisa. Ana naragiye aho mu mujyi Bujumbura ndakora ariko hano sawa biragenda neza. Ahubwo nagira ndababaza. Mundangire umukobwa yitwa Magogo. Ariko ndamurondera cyane Magogo. Yambwiye ngo abantu bitwa Magogo. Sakagira kuya magogo mo hariya. Aba he. Yawe kabaye. Ah, ukosa umukobwa mugufi gutya. Aha, uwo. W'imfuvyi vora. Si umwe wo kwantuza nyari umwe w'ingiti umwe avyibushe mugufi. Si ariko aravuga magogo. Hari Ngaba ngaba kwirundo. Ah, kwirundo. Nujya nyene. Muramuzi? Nujya mwamenya ni hehe nanje. Sha ujya Ujya mukobwa w'umunyagiti ko nzari imfuvyi. Umubosi nkawe wo kurusigaye nyene. Cese numva ahantu muba mwarahuriye. Ujya mukobwa urabona ntaramanuka i Bujumbura yaraje asanga ahantu niko ndadandaza nyene utuntu ku gatanda be ndibuka nadandaza imihwi ibigori n'ibijumbu aza kunsega ndamuha ikigori ariko ni ukuri sinobabesha muri abagenzi naciye numva ndamukunze. Ubu rero naragiye Bujumbura ndarondera nk'uko mubibona byarahindutse. Si drama mwari muzi kera. Rero nari nje kumurondera, nimba muzi ahawe muhanyereke muzoba mukoze. None ubuzima usigaye urimwo butandukanye cyane n'ubwo ujya mukobwa magorwa. Eske umukobwa nk'ujya umushaka? Okay, urabona abagenzi muravuze ngo ubuzima bamwo, burya buzima nanjye narabuciyemo. Rero ahubwo jewe ico nagire ndabasabe ni ukuri mumundondere, nimba muzi ahawe ndashaka gusubira guhura nawe. Turahazi vraiment, nta ngorane. Ni ukuri muba mukoze. Yego. So ntacyo, Cedric, reka tuzakumuraba ko atuba yariyemutse, hanyuma tuzakubwira kuri phone, nta kibazo. Dusigire nimero zawe, dusigire nimero zawe. Okay. Nta ngorane nimwe, vraiment muzomubona wiyumve. 75. Ndabize 65. 65. 491 232, nizo nyene. Ni ukuri je nzotuma nsorora, ariko manze Sawa na. ngire Ah, no, turakubwira kuri simu, turakubwira kuri phone, nta ngorane. Safi. So turi kumwe rero twebwe, reka tukore ko bandanye. Sawa. Ibihe byiza cyane. Sawa. Sawa, ukuri Imana ducungeye. igira neza. Oya, nawe sinababwiye mwebwe nzobaha, ntimugire Imana igira ubwoba. neza kabisa. Gusa mumundonderere. Ariko Mana, kubera ko inama y'ibi byose biragenda uko, kubera ko inama yankorera ibintu nk'ibi, kubera ko inama yose nkunda drama hama nkunda Asumani, ariko Asumani ibyo nabibonye, ibyo twibaza na mama siko twasanze bimeze. Ariko Mana, ubuzima mbayeho ntabwo ubona, ndarusha, ndarusha. Mana, ntabwo mpize, mufashe, ndagusabye basi uze umunsi umwe duhure na drama. Amatwi ansumira numva ngo yarakize, ngo yarahindutse. Ndarusha, nkirukira Asumani bivaye n'ukuntu agaragara ameze neza. Asumani yarambara neza, mama nawe aramukunda cyane, amwishimira bivanye n'ibyo yaduha n'ukuntu yaza yambaye, kumva aribyo yaciye. Ariko Mana, kubera ko yamushije Asumani, kubera ko Asumani yankorera ibintu nka birya, kubera ko Asumani ameze kurya. Ariko ntaco, ndicujije. Hano rero bagenzi, ni ukuri je ndabashimiye, burya ibintu mwambwiye mwarabishikije, hana aramunzani namwe muramubona. Ni vyiza kweli. Hana ko nawe ko yahindutse mu kanya gato. Asa nawe aramwenyura. Uramubona. Ni sawa kabisa. Ubu ntacitwa amagogo. Mwiza, uramubona. Turabibona vraiment, nta n'umenya ko yaciye yabaye umunyamugi, ibisuko n'ibisuko ni byiza pe, yahuye n'umugabo kabisa. Erega bavuga amahera ahari aravuga, nawe uca uyabona, uca uvyibwira. Turashimira bagenzi bawe kuko nanjye barankoreye icyiza. Chérie. Ntabwo ubona, ariko mumenye. Ntabwo ari wowe bakoreye icyiza gusa, iyo hataba bano bagenzi banje ntabwo nari kukubona. Umva rero bagenzi banje, ni ukuri munywe, narabemereye ko nzobasororera, munywe ibyo mushoboye, ibyo mushaka, genda hari ndabagurira. Nta ngorane n'imwe kweli. Ntabire mutara. Zimwe baraziyogesha ku maguru. Nawe twabuze ibiyeri, reka dupfe gucisha ku munwa, tuna ntacyo. Mugenzi wanjye, mbe hajya wewe witwa gute? Sawa, nyine uranyibagiye, hajya amahera agira neza kweli. Mbo so je nitwa Cedric, ariko iryo zina ntibarimenyereye. Uje uvuga Kinombori niho bamenya kweli. Benshi bazi Kinombori. Okay. Kinombori, sabwe rero nagira ndakubwire, wewe uri umugenzi w'iwanje. Uzonsange muhira hari akazi nshaka kuguha. Nta ngorane kweli, barana n'ubuca amavanza nta kibazo. Nta na kimwe. Sawa, murakoze. Chéri, umuntu yova nk'umukozi mwiza. Nanje namubonye. Ukungene nagumye ndamubona, ndiko ndamuraba, ndabona umenga yo umukozi mwiza. Hama bagenzi, twe tugira tujane na madamu wanje. Hama ndabasigira amahera munywe, ntimugire ubwoba. Murakoze kuri nanjye nari nababikiye. Aya yose ni ay'iwanyu, ay'iwanyu. Urumva, munywe. Nibana murakoze kabisa. Hama kinombori, Ego. ntuze wibagire kuza. Oya, ndaza ku mugoroba. Sawa. Murakoze nyakubahwa. Musigare. Mwubahe, mwubahe. Mwubake rugume, tubifurize kurama kwe. Sawa, murakoze. Ino bose. Sabwe. Ndakubona uri umukozi w'uwawe. Ego. Tugende chéri, tugende. Asa, murakoze kweri, reka twiyongere kamwe kamwe nacu dutaha. Kandi Imana igira neza, aho ni nyene baciye bakura ibintu bica bigenda neza, amera ni menshi. Yakura muri micuo. Yo kweli, yegosha. Kandi urabona batagase, bameze neza, abana bamaze kubana. Igira neza. Sinzi kujya mungu yotwara ujya mukobwa wa mungu. Urabona ko Imana igira neza kweli. Mungu naje ndabitomboreye, niyo mva ko ngendo nk'akazi. Abitomboreyemo kweri. Yego kweli, eh? Ze munyibuke kazi. Oya, nta ngorane. Urabona hano hantu ko ngoma hasi tuze gutembera hano hantu kweli. Oya, no kujya gutemberera. Imana ryari shashe tuzogenda ryari? Nawe ushaka tuzogenda ryari? Oya, we mbwira, kubera nanjye nzara. Nawe ushakiye aho uzoshakira wese. Nko kuwa mbere basi. Nta na kimwe, wewe ndagukunda. Ndahira. Tony, Tony, nka telefone yanjye ntimuyimene. Nuko muraganira kuri telefone yanjye. Ariko tonto waratwemereye ko uzoja kudutembereza Bujumbura. Abitwemereye. Njye narabibemerera. Wabitubwiye ko uzotujyana kuri beach. Ah, nuko mutanyibukije. Mushaka kuzodahurira y'ibikito? Inkoko. Inkoko. Ushaka kurya inkoko? Mushaka tuzogenda ryari none? Ejo. Ejo? Wewe wowe ujojora ngaho urinde, eh? Aha ni iwawe, urinde, urinde, urinde udodo wewe. Eh? Uronderani? Ndondera umumabuja wo ngaha. Oh, we umubaja ngaho murafitaniye gahora, eh? Ndagusabye n'ukuri umuntu. Urondera nde? Ndondera mabuja. Ngaha aha murahafitaniye gahora, eh? Ndamushaka, ndagusabye. Egera inyuma, maze mabuja, reka ndamubaze. Nuwo ntusubire kwegera ngaha. Chéri, urabona ko abana bariko bagusaba ko tuzo Majo, hanze hari abantu babarondera. Ni bande? Ni umukobwa. Umukobwa? Asa nabi. Umukobwa? Eh. Asa nabi? Eh, yambaye ibihuzu bibi. Wumvise akubwira ko ashaka iki? Yavuze ngo ashaka mabuja. Yego. Chéri, uwo mukobwa yambaye nabi n'uwahiye. Ugashaka wewe? Emwe, ah, reka ndabe. Mubwira ati. Yewe yewe. Sawa. Wavuze yuko kuwa mbere tuzogenda gutembera na jewe, wemereye abana nabo. We Tony, mwebwe ejo nzobajana, ntimugire ubwoba. Ntamashe. Je numva inyota, mpamagarira Kinombora nzanira amazi yo kunywa. Kinombori! Sabwe mabuja. Sa narengutse. Amazi chéri wanje yinyweye. Mbe Kinombora? Sa. Utaragenda. Yego. Aba bana ubona basa gute? Oya, bane baguma bishafuza, bivumbagaza ngaho inyuma mu pangu indani, bavyonga ibivu, naye nabahujije gusa. Umwanya baca boga. Nzanira ayo mazi uca uja kuboza. Sawa. Abo bana nabo bari Wacu ni icafuza. nabwo buca butekereza nyine kandi busa nabi. Toni, tuzoreka kubatembereza. Oya, muzotujana. Kandi muguma mwifata nabi mukanka kuko. Nayarengukanye mabuja. Toni, mwebwe bazobajana nta kibazo, mugabo mugumye mwicafuza muzoca mumenya iyo muja, ni muzodukurikira. Mwavuze ko mushaka inkoko. Chéri. Bazoca babagurira. Chéri. Sawa. Ariko hari umuntu yavuze ko aturondera, kenda umurabe. Reka ndabe. Yahuka nturenga aha babuje nguro wa muntu. Namubonye. Muko wipfuza iki? Mushaka iki? Babuja, twifuza akazi. Akazi? Akazi kajanye n'iki? Akazi ako ariko kose nagashobora, mabuja. Ubu no gutuma kwikorera imizigo woshikera? Ego, mabuja. Chéri, chéri. Wibe. Ngo hano uraba uno muntu yewe. Abaye. Oya, ingu urabe. We ngo ushaka akazi? Ingo nukuri. Wi. Twarakwiye. Umviriza. Izo miliyoni 30 nakurungikiye uca uzishiramwo, bya uca uzitanga uziheba abakozi. Mukanda kurungikira izindi 30. Ije ntihari hasigaye 60. Ntaco ndaza kubigira, ntaco. Ntaco. Sa? Bera, ni wewe? Chéri, mwari muzi nawe? Je ndiko ndarota. Urota ku murango? Bera, uribuka ukuntu kera wanyase ngo ndi umukene? Ibyo uravyibuka? Bera, uribuka ukuntu wantaye nk'akanuka ngo nta kintu ufise nokumarira? Bera, nagira ndakubwire, ntugasuzugure umuntu kuko utabuzi ejo hiwe ukuntu hameze. Jewe wasuzuguye ugarutse kunyaka akazi. Urabona ahantu? Bera, nagira ndaguhanura, n'uwundi muzokundana ntuzomusuzugure ngo kubera ari umukene, ahubwo uzomukunde n'umutima wawe wose. Wavyumvise? Ama Bera, hamwe wanta nk'akanuka, ubu niwe yambaye hafi, ubu niwe mugore wanje, ubu niwe nkunda, niwe marayika wanje, ndamukunda cyane, kandi ibi byose mfise abifisemo uruhara. Wavyumvise? Uyu ni umugore wanje nkunda cyane. Ariko nimumbabarire ko mumpa akazi, muzamukoze mwagiye ibyabaye pataro, mumpa akazi. Ahubwo Kinombori. Sa. Nina zamu. Yego. Rimwe, kabiri, gatatu. Tukarabe, tukarabe. Mwamurengeje urupanga. Haguruka nyaruka. Haguruka. Ena. Haguruka. Turakarushwa. Ndumva ivyo mbere. Aho muzibarakwiye wa Gikenya. Kirazira kuzurasuzugura umuntu. Ntazo nagarukiye. Chéri, gute wombwira yuko muzinanye mugabo ukari uriko uravuga ngo bamwirukane? Mbwira ahantu mwamenyaniye, bimeze gute? Chéri, ibyanje n'uriya ni birebire. Birebire? Uriya mukobwa twarakundanye. Sinobikubwira uko, ndaza kubikubwira mw'ijoro, sibyo? Vera, gute nibiki uvuye ko ndakuhamagara? Amaboko ntasiga ayandi. Beza, mvuye gusaba akazi, wazi yuko naciye usanga ngiye kwa Daramasho, ndi na nkafise urwo rupangu hose harera. Drama wa muhungu wigera kumbwira ko mukundanye? Bijyanye. Hama byagenze gute? Nagiye ndadodora kugira ninjire iminota 20. Mana yanje, ryavuzwe ryaza ryataha. None Bera, uri mushikanje, sinaguhishe, uriko uranyumva? Naguhanuye kuva kera Bera, ndaguhanura ati: "Bera, please, uri mushikanje, reka kwiruka ku maronko, reka guhaba bukiri ivyisi." Bera, urya muhungu wamuhevye, niko ndakubwira, ndaguhanura, ndakubwira ati: "Bera, ibintu birahinduka. Ejo uyu muntu ashobora kuba ari ngaha, hirya y'ejo ukamusanga ngaha. Uko ubibona uyu munsi, ejo siko bizaba biri." Bera, siko nabikubwira? Sisa, je sinaguhisha, nakubwiye kuva kera, ariko isi irakwegikije idatoye ikaramu. Nguyu uwo wasuzuguye umusanze mu mpangu. Niwe ugarutse kujya gusaba akazi. Bera, niwe ugarutse kujya gusaba akazi, ugiye gusaba uwo wimye. Imana yabikweretse byose ko bishoboka. Bera, urabona ubuzima asigaye ndimo, urabona ukuntu ibintu bihinduka. Bera, kurya wabona tumeze ujya munsi siko byamye uyu munsi, bishobora guhinduka. Urabona ubuzima ndimo aha, ndiko ndakora hano kugira ngo ndebe ko hari n'umubosi yorengana ngaha ampe n'amahera 200. Mbeho wowe usigaye urarahega? Bera, Bera, urambabaza cyane. Bera, sindi bukubwira ngo utore isuka nawe ukore. Bera, nizere ko isi kwigishije. Mbo jewe hari amahera 1000 nari mfise, reka ndaguhe ugende witane agatombora hajya. Ariko umenye neza, uyu muntu uri kurasuzugura uyu munsi, ejo niwe ushobora kuba uri kuragira gute, niwe uri ushobora kuba uri kuratakambira. Tora iki gihumbi ugende witane agatombora hajya, hamushire mu nda. Ibisigaye urabonye ko nta kwanka, ahubwo rwari urukundo. Urakoze. Tamuhira ikirakwigisha idatoye ikaramu. Icyo nanyereka n'uwo mubosi nujya muhungu Drama, je nkagenda basi nkamuhisabira akazi, bongera yakakwimye kubera ko wigeze kumusuzugura. Bera, Bera, tona basi uzinyereka aho uwo muhungu yibera. Mana we! Waza kumvunagura. Ntatari kwiri, isi irakwigisha ijesha. Ntugasuzugure umuntu ngo ni uko uyu munsi umubona aciriritse. Ejo Imana ashobora kugira gute, ishobora kumuhindurira ibintu, nawe ugasigara mu gahunda.